Le vieux parlait. Si je le parle, à cœur de jour, au pays, avec les miens, comme au grand siècle tout gentilhomme, le parlait aux épées de cour, c'est un seulement par amour. Ce français vieillot qu'on dédaigne, il est natif de Haut-Poitou et d'un lointain Paris tout. Ces termes que le chaud m'enseigne, ce sont des termes de Montaigne. Le mot local, très clair, s'entend. Du puriste, il choque l'oreille, malgré tout, comme il s'appareille et comme il s'accorde pourtant avec la parlure d'antan. L'habitant, dit-on, baragouine, l'habitant patoise. C'est faux. Il remet au jour des joyaux qu'incruste souvent la patine. Il illustre rouille latine. Voyez le parler du hameau. Il coule comme aux goutterelles, coule les sèves naturelles. Il coule aux lèvres comme l'eau, des érables au renouveau. Mais que l'émoi d'un cœur l'anime, ce vieux français, c'est tout chez nous. Sous ses aspects âpres et doux, ce langage simple et sublime, c'est toute la patrie intime. Si le papier le souffre ici, c'est rapport à la victoire des patriotes de l'histoire. Si je le parle encore ainsi, adieu, grand grâce et grand merci. 103 siècles d'affilée, la première langue du sol, a lutté sans peur et sans dol, malgré rafales et giboulées, l'honneur et le droit l'ont parlé. Le verbe du clocher natal a gardé toute sa puissance, et le vieil esprit de la France poursuit l'ancien chemin royal vers les grands fonds de l'idéal.